Bujo? Ekhon so Buddho, Buddho to gyan. Tomattun gyan ja puribo ho. Hi gyan? Sari arjo sotto gyan. Proditto somutti gyan. Ei gyan thele tare hoide Buddho. Te sari arjo sotto bichar gora puribo. Proditto somutti bichar goribo. Te tumi obade unnoti. Dhoni ai. Te unnoti oi. Te tumi sari proditto somutti bichar no goro. Tumi obonoti oba. Bujo? Toledi huriba de ai. Ei jala tomare hongor. Idu obosta harap. Bujo? Manuj ogyan ole sodhormo hara on. Te je naki gyan hara, sodhormo hara, te iho halo duk, poro halo duk. Iya mono rakhite hoye, mono rageyo, iya sodhormo sara, gyan sara, ihokal porokal, honodin suk no obo. Tomattun hi latte gyan ar sodhormo. Gyan thele, sodhormo thele, te ihokalo suk, porokalo suk, te ar odhopate no jai ar. Judi sodhormo hara, gyan hara ole odhopate jebagoi tumi, bujo? Te haje, te bonobatte uddesho tumi sodhormo hara no oiyo, gyan hara no oba. Tomattun gyan ja puribo, gyan thele pap no guribo arte. Bujo? Sodhormo te suk, bujo? Te ekko tumi porodhormo de gorode, ene Changma, Borua, Marma, ene Bouddho, Bouddho noi.